de. Ei, basa gara. Basa gale. Oh. Basa gari bano. Nwng basa gari ba? Basa. Na, ang layak ta. Sadi. Suja kai de o. Mose kai belengkar. Saka bo nukhung rok kwrwi, bera rok bo kwrwi. Nwng je no dui thuja. Gore kara rok nai diba bolong rok. Nwng chibuk sindrai rok kiri jaya doi. Bhagwan asirwad bai sukjak kai ba. Oh. Ene hingka khe nini nok huk kwrwi aro tongjanai rok no. Nwng ino thuja jago? Ino thumani bwswk bosor kakha? Oh, kaka bwle, 6 mas hai rok. 6 mas rok kakha no? Agi khe bo jaga thuja? Bo bai chwngno de thujago. Nwng kaijak boljak de wngkha? Kaijago sikla no. Oh. Obo hai khe no. Hingke chana nwng nang khe boro chaja? Chanani odeno chajago songwi. Oh. Taksa mai tongo, toilet o jago, bate, ei, wanjwi rok je chamani hai bate chipiya. Oh, acha, acha. Thumani khe nwng hai khe nini thuja japle no? Belengkar tongo, ar kaisa belengkar kaisa tongo, oh, ya, sele, sele. Nwng khe watwi ni somoi rok khe bai khe thu nwng no? Barinda hoi thuyo. Soni barinda bo? Bo chuna thuyo, nong chuna thuyo. Oh. Aya hingka hingkai nwng tabuk hingka hingkai injak no thugo no? Oh. Thanai horo boro thuka nwng borok nogo dui thu na ino dui thu? Odon thupayo. Ino thupayo no? Oh. Tini o jaga o sakpang phai nukphaiwi belai kheno mokolni muktwi yorkha tai kha bo dukhu nangkha. Chini Tiprasa bosongni borok rok ba aswk da ma chaya ma nwngya ba wngsi. Buini bosongni borok rok le chabaiya nwngbaiya wngwi tongmani jorao se chini Tiprasa bosongni borok rok hwnkha hwnkhe tabuk phano se omo hai rok tongkhu, nok nukhung kwrwi. Bolong kwcharo se gunda khaui thwi tongjajago. Tini je nukphaimani chwng bwswk kaiwi mokolni muktwi yornai, norok boto nugwi mokolni muktwi narwgwi mangala khajani takhuk tei bukhuk song. Horo phaiwi chibukrok bai phano sukjagwi mano, kunu khaina kwrwi. Saka o boto norok nugwi mankha nukhung kwrwi, side o bera kwrwi, abo hai kheno borok bo thwi tongjajago o jaga. Nok kwrwini bagwi bo kunu phano khaimaya tabuk. Bini logi songbo kwrwi bo, emne hingka khe sikla se, bo kaijak borjak bo wngya kho, bini bwsa bwtwi kwrwi, bobisot kwrwi, kunu phano kwrwi. Bo tini nok khungsa jodi no tongo hingka hingkhe bo kaijak borjak phano wngwi mankha mung. Nok khungsa phano kwrwi bini. Watwi phaikha hingka hingkhe se bo jaga thunai, abo tei uanajak ang hingka hingkhe. Tabuk maising jorao, emne hingka hingkhe kunu blanket slanket kwrwi norok nugwi mankha na o jaga, blanket kwcham kainwi kaitham tongo. I, obono chumui thujajao bo. Bwswk kaiwi bwkha yogo, mokolni muktwi kwlaio khajani takhuk.